Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musiɓɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Kamen. Men salmini on nokku kala ka wonɗon men e ndaarirde. Men lanndike si tawi woni hiɗon e jam. Menen meɗen e jam, alhamdulillah. No yi'unoɗon non publication ji ɗin e hanki jemma, en adduno ɗo photo woɓɓe e ceernooɓe meɗen tedduɓe, hikkooɓe ka tofunde Karamoko Alfa mo Labe, no maake Oustaz Abdoul Hamid Kompaya, wano men noddirta ɓe non. Haray hiɗen ɓadii takko maɓɓe ɗo, ɓe ɓeyditanay en seeɗa ko fewti fii suumaye on, inchallah. En wattay konngol ngol e sookeeje maɓɓe. Assalamu aleykum, Alhaji en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray no min publino photo on hanki, min ɓanginani jamaaji ɗin, haray hannde hiɗen en direct Fuuta ka meɗen. Haray ilande ma ɗo, min jonniti on konngol ngol. Ok, awa on jaaraama albarka. Awa hiɗen, wano maakirɗon non, hiɗen ɓeydondirde fii lewru suumayee no. Bismillahi allazi wajjaba alayna siyama Ramadan rahmatan lana. Hiɗen fuɗɗorde yewtere nden innde o Allaajo wajimbinɗo e men hoorugol suumayee, kono ko fii yurmingol en. Kanko o alaa intérêt goo fus goo si hinaa fii yo yurmin en. Au nom d'Allah qui nous imposa le jeûne par pitié. Wa ja'ala shahra Ramadan shahra imtisakin wa istibarin wa afwin wa qasni. Ko Alla o yurmeteeɗo waɗi nduu lewru suumayee lewru jogitagol hoore mun. On tigi terto ndaarugol ko harmi, terto ñaamugol ko harmi, terto ñoore, terto yahugol ka haanaa yahude. Wastibarin, on tigi muñño, wa afwin, on tigi yaafo si goɗɗo bonike e makko, wa qasmin, on tigi sendode hara wuddaali. Il a fait de Ramadan un mois d'abstinence, de persévérance, de pardon, de partage. Let's rush now for it, brothers and sisters. Fa shahru ta'dibi nafsi bil juhudi. Ndu lewru dey ko lewru ne'irdu wonkii e hoore soobee, ko on tigi sortu soobee saana wonkii mun kin, hara o jaɓaali ki yaha ka ki faalaa ton. Hara ko e hoore soobee, ɓay hara on tigi jippiray woni e seytaan. Arab wi'i, wa fil masawi badat tasawi, wo ko ka jippirtee ɗon gooreeɓe fotata. Geru non an hara a fotaali e seytaani, hara a ndallitay mo. C'est un mois d'éducation de l'âme avec ferveur. Fa fihi yunqizuna li ratqi ghaflatina fima khabbara min al ashhuril madiyati. Ko e nduu lewru Alla dandata en ɓayde yoolaade fii walkugol welsindaare men nden e nder ɗii lebbi 11 feƴƴunooɗi e nder hitaande nden, o tawi hay fus en waɗaali ko kelɗi. C'est en ce mois-ci qu'il nous repêche pour pallier à notre manquement dévotionnel durant les 11 mois écoulés. Waaw. Antal munwi bil ibadati, ko ayyo anniyiiɗo rewgol Alla e suumayee, baadir, kori hittin, wa taqarrab ila wadudika allazi fararta minhu, geru ɓattoɗaa oo giɗo maa mo dogunoɗaa, ko on mi innata Alla, wa taqarrabta min mudiddika allazi yurdika, doguɗaa Alla giɗo maa on, njaatiɗaa seytaane o gerɗo wonɗo marɗo programme halkugol ma. Toi qui as l'intention de faire du vertu dans ce mois, accours et approche-toi de ton ami que tu as fui et tu t'es collé à ton implacable ennemi qui cherche à t'anéantir. Imabo Allah, avoid Satan and hate him. Irmad waqda'a baghyaka nahawa khaliqil wara. Jogito hoore maa, salanoɗaa wonkii maa kin bewre, nde bewre telen jooma maa taguɗo tageefo ngon. Abstiens-toi et arrête ta désobéissance à l'égard du grand créateur de l'univers. Maari man saaba men fo wo kessa, kala ko Alla o beteejo daali yaa waɗu, waɗu ɗun daɗaa ko an yo mon frère, ma sœur. Haza shahru nuhzatun, nduu lewru suumayee dey ko dabbunde, ightanimha, profitu ndu. O daali yaa remu, a remaali, o remanii ma. O daali awa yaa soñitu wata kulle bonnu, wi'uɗaa a soñitataa, kanko o soñitan ma. O tappi, o mooɓi fow, o uni, o inni jooni nokku naadaa ka suudu maa e nduu ɗoo lewru wata heege waroye. Profitu ɗum, mon frère. Ok, ce mois est une aubaine, profites-en. Ijo, please. ففيه يصدف الله كل الجنون السيئة والشياطين. Ko e nduu lewru ɗoo Allaahu jolkata kala jinnaaji bonɗi ɗin e seytaaneeji ɗin. C'est en ce mois-ci que tous les mauvais djinns et Satan sont enchaînés. Allah tandu, Allah tantu, thank God. لا باب من أبواب الجنة يغلق ولا باب من أبواب النار يفتح. Hay dambugal gootal e nder dambuɗe aljanna ɗen soketaake. Allah no udditi fow, o daali, "Naatee, naatee." Na hay dambugal gootal e nder dambuɗe yiite ɗen e ɗuuɗude kadi udditete. O inni, o daali, "Pottitee." Ayyu hanaanin, emba Allah no yiɗi, eyye. Ayyu sanadin, emba Allah no tambiti, eyye. Hay e ɗun kadi, o inni, "Man kaana maridan", mo nawni, fa haray iddatun ko limoygol yoɓa, min ayyaami ukhara, e ñalaaɗe goo. O innaali ma kadi forcé wawɗaa a waawataa. Ok, jooni non si tawii ko yaa limoy yoɓa e ñalaaɗe goo, say ko a nawnuɗo, say non ko a ñawɗo, maa ko a nayeejo, maa ko a neene boobo, maa a sowiiɗo, hara ko woni ka teege maa ko waawataa yaadude e suumayee on, waray boobo on, o daali kadi ka yurmeende makko wonde haray ko yaa etu, say ko a ronkituɗo ñawɗo, wo ko yaa etu. Ɗon non wata waɗu ƴoyre, kiya taarode, ƴoyre gasataa ɗon. No smartness over there, brothers and sisters. Wata waɗu ƴoyre, wi'a hiɗa etinkinaade. Ala ɲaa yiila de, God observes you. Allah no suti ma de. Wi'a an ko hiɗa ɲaama e maaro mbarba, wi'a hiɗa ƴettude ɗa ɲeele, eta ɗum jonna ɓe sikkuɗaa a jofini ɓen, ko an jofini hoore ma. Allah yurminii mo, ata hollu mo dugulankaaku. En ce mois-ci, aucune porte du paradis n'est fermée et aucune porte de l'enfer n'est ouverte. Quel amour, quel assistanat. Akhi, ko ayo musiɗɗo an gorko, ukhti, ko ayo bandiraawo an, mudaibi, ko ayo sanaku an, ubud rabbaka bi kullil juhdi, sortu soobee rewa Allah, tuula hayatika, ngurndan maa ɗan fow, tentii non e nduu ɗoo lewru. Piiji ɗin harminaaka e nduu ɗoo lewru tun, en innaaka e rewu Allah e nduu ɗoo lewru tun, ko ɓay ɗoo o repêchay e woni, e yoolo to woni himo ƴawnude en wate yoolo, ko ɗun sortira, soobee tintinira rewgol Allah e suumayee. Si nan harminaa ɗin fow e ɗiya lebbi no harminaa e nduu ɗoo, yiɗinaaɗi ɗin fow no yiɗinaa e ɗiya lebbi kadi. Kono ɗoo ɓay o sortii soobee, o waɗii yurmeende makko nden e men, waten fiju. La tadri a daran ta'ishu am dara. Wallaahi a anndaa si tawi ko ko juuti wuurataa, maa si tawi ko seconde gooto heddani ma. A fuɗɗike nduu ɗoo lewru, a anndaa si a lannitoto ndu. Buy e men fuɗɗoto ndu, kono wallaahi ni Allah te, I swear to my living God, buy lannitotaako ndu kadi, haray ɓe nootike noddaandu jooma maɓɓe. La nansayanna, wate yejjitu non dey, anna allazina faatu, ɓe maayɓe, kanu kama kunna, ɓe wa'uno wano wonirnoɗen, ndigoy ɓe jippora yaha ɗaa, yaha ɗaa, la budda. Feere wo alaa. It's inevitable. It's unavoidable. En waawataa kadi woopude, sanakunu kama kanu. Enen kadi en wonay wano ɓe woniri ni. En sornete ka ley pide men, plafoniren pide ɗen ɲande goo, musiɗɗo an. Fa aju mun, Allah jarriboto ma woni ndaara ko honɗun wonɗaa gerde. Cher frère, chère sœur, cher cousin, Monsieur Diallo, Monsieur Camara, ko ayo jaakankeejo, évoque ton Seigneur. Tu ne sais si c'est un jour que tu vivras ou si c'est longtemps. Amu kolon ma de, a te lonna, no one knows tomorrow, brothers and sisters. C'est vraiment une épreuve. Istaqbilhu fil hashashati wa bi shukrillahil arid wal ihtizar. Jaɓɓor o koɗo beteejo welo welo e weltanagol Allah, hara ko weltaande yaajunde, ko o tawnu ma ndu ɗoo kon tawi kadi hiɗa selli. Hay si a sellaa kadi weltano mo. A wi'aama kadi wal ihtizar, wa fil ihtizar, hara kadi ko hiɗa reeni, hiɗa mooɓi dey, ɓay fii tun weeti bimbi. Haa niɓɓi a ɲaamaali, a yaraali, ɗun wonaali dey a hoori. Critère ji hino ton, shurut no ton, sartiji ɗi timminta si tawi Allah jaɓana ma korka kan. Jooni non sorten soobee, ɓay ɗen anndi sartiji ɗin. Ko wata ɲaamu ko ɲaamuɗaa o, wata yahu ka yahuɗaa o, wata wowlu ko wowluɗaa o. Reenoɗaa, mooɓoɗaa, jogitoɗaa hoore ma. Jogitoɗaa hoore ma. Abstiens-toi, mon frère, ma sœur. Geru wata o nde oo ɗoo nafa fuuto ma. Accueille cet hôte dans l'allégresse, la reconnaissance de l'immense bonté d'Allah en toi et dans la méfiance. Aljina ɲini lale, a te sinka la. Aljanna dey, o ɗaɓɓete, o luɓetaake. Luɓan o chambre maa ka aljanna ɗo har lan ka yiite, haa mi wona ɗo balɗe seeɗa, mi ɓuttina ɗun ɗon alaa. A te sinka la de, o aljanna o luɓotaako de. A ɗaɓɓanay mo hoore maa. Kullu naffasina khati'una wa afdalul khati'ina tawwabuna bukratan. Foofooɓe ɓen fop, ɓe waɗay zunuubu. Ko ɓuri kelɗude non e waɗooɓe zunuubu ɓen fow ko tuubooɓe law ɓen. Tuubooɓe law ɓen. Hinaa yaa accu kadi haa tawa hewtii ka maaya, wi'aa jooni a artii e Alla. Ɗun ɗon o jaɓataa. Misal mun ngal no wayi wa si a wi'i goɗɗo, a tiggii goɗɗo. On ɗon duuɓi 18, 20 ka o foti ɗon, o inna o jooɗotaako ka maa, o yaha o wangoyoo haa tawa jooni seytaane tigi faalaaka mo, o inna jooni an moodi makko ara non ko kereteeni ittata mo ka, maa ɗon hara ko tuggordu o mari jooni fus gooto faalaaka mo, an kadi a jaɓataa non. Wattu ɗun ɗon kadi ka dossier Alla. Kan kadi si wonii haa niɓɓi a konki o udditata, man daqqa baaba karimin fata. Walakin in kana bukratan. Mo honki dambugal beteejo o udditay, kono ko si law, ko lawde. Tuubu wippitoɗaa, yalta e ley peɗaali seytaane ɗin. Tous ceux qui respirent sont pécheurs, et les meilleurs des pécheurs sont ceux qui se repentissent tôt. Bilen sinnan ma de, tuubu law, tuubu law, come back to God soon, brothers and sisters. Wa fi haza shahari yantakhibu Allahu kulla laylatin ataiqan minan nar. E nder nduu ɗoo lewru, Alla rinɗinay, o danday yimɓe ɗuuɗuɓe jemma bee jemma, fii wata ɓe, o danday ɓe yiite ngen. Izan, jooni non ɓay jakay o danday dolle dolle jemma bee ɓen ɗon ronka naatde yiite, kun minhum, wonu jeyaaɗo e ɓen ɗon an kadi ko a yo musiɗɗo an. Dans ce mois-ci, chaque nuit, Allah le miséricordieux, le très miséricordieux même, épargne des gens de l'enfer. Alors, sois parmi eux, i kana sala yaade. Wata amude, wata amu rewgol Alla. I'sim sawmaka an kulli ma yufsiduhu, kama ta'simul ummu tiflaha. Danko ka korka ma pottinaaka e kala ko bonnata ka kan, wano neene boobo dankorta penuhun mun kun. Préserve ton jeûne de tout ce qui peut le gâcher, comme une maman protège son bébé. I janto de, la tuqassir naharaka bil marahil iblisiyyi fahadarun. Wata raɓɓinɗinirde kadi ɲallal maa ngal welo welo ngo Iblis addanta ma. Wi'a, ok, télécharge téléphone ma on, ma ordinateur ma, waɗa film ji ma musique ɗon, la journée te sera courte. Ay, o ardante ay ɗon, o inna d'accord. A wi'i an a ndaarataa ko boni kon, ko harmi kon. A ɲaamataa ko harmi kon. A pottitoto bonɗi fow ni, kono mi ardante kadi e angle goo. Jooni, télécharge téléphone ma on, ordinateur ma, ma waɗu cassette ji ka télé ma, ndaara ɗon piiji, film ji e star ɓe, musicien ɓe, ɗun ɗon raɓɓinɗinay ɲallal ma ngal. Fahadarun woni mere ko ɗuma, ko wonɗaa waɗde ɗun. A télécharge ko sonjata ma. Ƴeeni haɗi télécharge Alqur'aana ka téléphone ma, ka ordinateur ma, waɗa ka télé ma, waɗa ɗun. Ɓayra ko nduu lewru doya, anndu ndee yurmeende fow ko tawde ko e mayru Alla fuɗɗi jippinde Alqur'aana on. Buy aray no sikkude ko e mayru Alqur'aana on fow jippaa, ko ɗon fuɗɗaa jippineede, kono duuɓi 23 ɗi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nelaa ɗin fow no jippineede e makko. Ko woni ko e ndur ɗoo suumayeeru Allaahu adii jippinde téléphone makko arano mo téléphonani son choyé, mo o ɓuri yiɗde on. Waɗi krrr, Muhammad ƴetti. O inni, "Man anta?" Ko a hombo? O inni, "Ana Allah, ko min woni Allah." O inni, "Maza turidu ya Rabbi?" Ko honɗun faalaɗaa ko ay yo taguɗo lan? O inni, "Iqra, janngu." O anndi bee janngen jaka. O innaano jaahidu, waɗu jihaadi. O innaali anfiqu, okkitir. O innaano sum, hooru. Donc, ko ɗi woni critère ji, sartiiji diina ka. O inni iqra, janngu. Le verbe est conjugué à l'impératif à la première personne du singulier, à la deuxième personne du singulier. Iqra, janngu. Jaka ko bee jannge. Awa, kono hinaa e mayru tun suumayee on fow jippinaa. Duuɓi 23 ɗin no jippineede, 13 ɗi o wonnoo Madiina, e 10 ɗi o, e Makka, ɗi e 10 ɗi woni Madiina, ɗin fow hino jippineede e mum. Cher frère, n'écourte point ta journée par des distractions sataniques, ça sera anodin. Mo ba men ke a ye sara la wo le la, ko ko golluɗaa kon dey yoɓeteɗaa. Banu Aadama ko golli woo ko ɗun ɗon o yoɓete. A ɲallataa suivre des films, ndaara piiji ittooji ma e dewal Alla, hiɗa acci Alqur'aana yoɓeɗaa baraaji. Ay, wo sa rewiri Alla wa samakala, a yoɓirte wa ɲamakala. C'est ça. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, "Khayru saa'imiina aktharuhum lillahi zikran." Wo ko ɓuri kelɗude, moƴƴude hoorooɓe ɓen fow, ko ɓurooɓe ɗuɗɗinde rewgol Alla ɓen. Wi'a, "Astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillahi," jannga Alqur'aana, juula e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɗun ɗoo fow ko dewal. Ɗun ɗoo fow ko dewal. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que le meilleur de ceux qui jeûnent sont les plus résolus à l'adorer et surtout n'omet pas de prier sur son messager sallallahu alayhi wa sallam. Wata yejjitu non e nder ɗun ɗoo kadi juulugol e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa juuli e Muhammad a wi'i yo Alla hisin Muhammadu, a juulaali ba Alla kan hisinay mo. Ɓen ni, "Kama anna qitarallahi ala sikaki sarin, ahan ala man anir rukubi sahin." Comme le train d'Allah sur les rails roulera, n'aille fait celui qui ne s'embarquera. Wi Alla daali, "Sallu, juulee." Juulu, sa juulaali goɗɗo juula e makko, an a perdi. Sortu soobee juula e giɗo makko on. Tote sinkala de, innde luɓotaako wi'ugol ko mi hooruɗo tun, ɗun yonataa. Critère ji ɗin no ton, chartiji ɗin no ton, mon frère. La tasum li taqlidin aw sidqin dunyawiyyin ma. Wata hooru non kadi fii naamu. E menen men taw ka famille amen hino hoore. Ma e ɗoo, bee hooraa ka hoɗo ɗoo, maa ka galle ɗoo, si hinaa ɗun, a heɓataa ko ɲaamaa, maa ɓe hawkete, si a waɗii ɗoo dennabo, ɓe haalataa haala maa, si a hoorataa. Wata waɗir fii ɗun, wata waɗir fii ɗun. Bal sum imanan wa ihtisaban lillahi. Ko waɗataa hooru fii hiɗa hoolii ko Alla daali yaa hooru. Piliyeewal, en wi, en shahadatu an la ilaha illallah, iqamu salat, ita zakat, sawmu ramadan, piliyeewal nayaɓal l'islam ngal, ɓay o daali yaa hooru, hoorir fii ɗun, wa ihtisaban lillahi, e hoore hiɗa felliti kadi hara, o Alla bonnantaa ma golle maa ɗen. Wa ahsinu zannakum bihi ya ibadallahi, moƴƴinee ko sikkoton Alla, ko wata on sikku Alla ko hunƴuɗo, ko azaabu neeri tun, kanko ko khaliduna fil azab tun. Himo yurmi en, sinaa o accataano hay gooto e hoore ndii leydi. Plutôt jeûne parfois, tout en étant persuadé qu'Allah n'est pas ingrat. Alla te baala mooma, Alla bonnataa golle goɗɗo. Allah is not selfish, brothers and sisters. Bisa siqa annahu yaghfiru laka ma khabara min hinsika. Sa a feewii tun, a waɗi sartiiji ɗin fow, critère ji ɗin fow timmi, hoolo wonde Alla o haray o yaafanike ma zunubaaji ɗi waɗɗaa, kono ko hakkunde mon ɗin dey. O daali kadi, haqqul khayri la yufa. Il n'est pas de prérogative d'Allah de te pardonner les bêtises que tu as commises sur X. Le tort que tu as porté sur X, Dieu ne te le pardonnera pas. Ko bonnuɗaa goɗɗo kon de fii a hoori korka moƴƴa, a waɗi itikaf, a hajjoyi, a ittude sadaka, a ndaarataa ko harmi, a ɲaamataa ko harmi, ɗun ɗon fow ko feere. Kono hakkunde maa e banu Aadama on, ko bee on ɗon wi'a ma o accanii ma, si Alla accana ma. Haqqul khayri la yufa. Ko waɗɗaa goɗɗo kon dey Allaahu yaafotaako. So o yaafanike ma, haray qad jafa o tooɲi, wa ma rabbuka bi jafin. Boosjo ma holle o tooɲataa. O tooɲataa, bonna o inna o accanii ma ɗun ɗon. O ɗaa no wi'uɗo mi acciino ka Alla. A sikkude Alla bonnay jikke ɗen? Dieu ne déçoit personne. Avec cette attitude, sois certain qu'il te pardonnera tes précédents péchés. Alla mansa hina la leydi, Alla ko lanɗo yurmeteeɗo. Qala ta'ala, Alla daali, "As-siyamu li wa ana ajzi bihi." Wo korka kan ko min jeyi ka, ko min yoɓata ka. Ɗuma fow o jonnay Asrafil e ɓee ɗoo e ɓee ɗoo yo yoɓu. Kono woni korka kan, woni sa yii tun yette jalloojo. Woni bi bimbi haa kiikiiɗe ɲaamaali, kanko e reedu makko, anndi himo hula Alla. Ɓay pellet, yette jallo no mari appétit. Kono so o hulii Alla o ɲaamaali, mo wano suuɗaade ɲaama, Alla bonnantaa mo ɗun ɗon. Dieu dit que le jeûne est à moi et c'est moi qui le paye. وهو فقط يعرف وسع رأفته وكثر ثواب الصوم. Ko Allaahu tun anndi yaajeendi yurmeende makko nden no fotata e ɗuuɗeendi baraaji hoorugol no fotata. C'est seul lui qui sait l'ampleur de sa miséricorde et l'énormité de la récompense du jeûne. Akhi, ko ayo musiɗɗo an, اجذب أقصى المنفعة في رمضان. Geru, kutoɗaa nafa ɓurɗo ɗuuɗude on ka suumayee ɗoo. Tire le maximum de profit du Ramadan. Qu'un mot civilisé nin di, geru wona aaden finuɗo. Alla moƴƴike ma, o addanii ma aljanna on haa ka chambre ma. Moodi accu ƴetta on saabi ɗon uddita naata. تزود قدرا غزيرا فيه للرحلة الغموسة. Geru, yooɓoɗaa njooɓa yonoowo fii oo voyage mo bee yahaa, gooto yahantaa ma, ko e a ronkataa yaade, gooto yahantaa ma. Ɗun ko mayde nden. Approvisionne-toi en quantité énorme pour ce voyage incontournable. Sunkaro te karo bee di. Suumayee hinaa lewru woo lewru goy. Sa yi'ii tawaama nduu ɗoo lewru, hiɗa selli, sortu soobee wakkiloɗaa. Naa lewru bee goɗɗun ko sabbordu paran, ɗun ko miin paran, ɗuma ko jombente, ɗuma ko raajibi. فالرحلة يمكن أن تكون خطرية. Oo voyage non mo yahataa, bee yaha, gooto yahantaa ma. Oo no waawi wonde goy voyage wonduɗo e problème. دومن بتلاوة القرآن. Yandi duumo e janngugol Alqur'aana, لثبوت فؤادك, fii yo ɓernde maa nden tabitu. Sa janngii Alqur'aana tun, a ittay piiji ɗin fow, boneeji ɗin fow, ɗun ittay piiji bonɗi ɗin fow ka ɓernde maa. Ko ɗun Alla daali, لا صلاة لمن لا تنهاه صلاته عن الفحش والمنكر. Si hiɗa juulude, ɓay ko Alqur'aana janngataa, wo julde goɗɗo, si nde jaɓetaake, si tawii nden julde makko haɗaali mo piiji bonɗi. Mi geroyay kaari, mi wujjoyay, mi waroyay kaari, ko ni miɗo aɲani kaari. Anndu haray julde makko nden jaɓaaka, sinaa nden ɗon haɗayno mo ɗun ɗon. Duumo e janngugol Alqur'aana, mon frère. Le voyage peut être périlleux, surtout sois constant dans la lecture du Coran pour raffermir ton cœur. Just do it, brothers and sisters. كل مستند بالزاد. Voyage on o moƴƴay, o moƴƴataa. Ɗun ɗon fow ko tippi e ko e yooɓinoɗaa kon. Tout dépend de la provision. Jawala. كما أن حسابا يقع بعد المنايا. فما إعدادك. Musiɗɗo an, ɓay non jaka, ɲaawoore waɗoyay si maayaama, ko honɗun heblorɗaa? Ko mayde nden habbiɗaa? Ko honɗun habborɗaa nde? Ko dewal Alla kaa ko bandiyaagal? Comme sûrement il y a un audit après la mort, quelle est ta préparation? Tell me now, a foɲɲe, a falambe goo, لا تعبد رمضان بترك كل بر بعده. Mi jeejii ma kadi wata rewu suumayee, rewiraandu sabu ko tertiɗaa kala moƴƴereeji si suumayee feƴƴi. Haray donc ko suumayee rewɗaa, ɗon kadi hara a heɓii problème. Suumayee wullitoyte ma, wi'a Alla, oo dey rewanno. Ɲaawu hakkunde amen. Ey. Awa, jiwɓe ɓen, ɓe ittay mècheji ɗin, ɓe ittay koolanji ɗin, ɓe ɓornoto conci dimi, conci julɗo. Ɓe waɗa ko haani waɗde kon fow, ɓe joltina hito maɓɓe ngon, ɓe atta yahugol pooɗa, ɓe ne'ii ka suudu. No suumayee lanniri, ɓe acca ɗun ɗon. Ay, ɓe rewi suumayee fii wata suumayee seytin. Ay, maa oo ɗaa o yaha hara o wiccay wa firi firi, o sula haa o yiilora wa ventilateur, no suumayee hewtiri o acca, no suumayee feƴƴiri o fuɗɗito. Ay, ko wata hari suumayee seytina mo, e naa wata Alla seytina mo. Ay, a heɓii problème an haray. Wata bonnir, rewir suumayee sabu accugol piiji moƴƴi ɗin si suumayee feƴƴi. Naa suumayee rewetee, mon frère. N'adore pas Ramadan en délaissant tout bienfait après lui. جد الثبوت في البر خوف كون منصرم جنب الرب. Tabitu e nder huuwugol ko moƴƴi kon, hara hiɗa huli wata a haɓidu e Alla. Et la constance dans la piété pour peur d'être désynchronisé à l'endroit du Seigneur. Iya menken, ibara name, do you hear it? A nanii ko ko waajaɗaa? جد استغفارا متواليا. Heɓu tuubuubuyee jokkondirɗo, toujours astagfirullah, astagfirullah, Alla accanan, Alla accanan, Alla accanan. Alla accanan kadi ko hara a fillitotaako. Tu présentes un mea culpa sans bis repetita. Ko yaa tuubu, tawbatan battatan, tuubu buye mo a fillitotaa. Sa tuubi a fillitike tun, haray a yawike Allah. Et une imploration affilée de la miséricorde d'Allah. Kullu kusrika fil birri kullu yawmal wazni wal hisab. Musiɗɗo, hiɗa anndi go hiɗa rewde Allah. Kono kala ko si fellituɗaa no ɗuuɗi kon ka dewal, a ɗuɗɗinii dewal, anndu ñande bagaasi peesoyte, ñande njoddi joɓete, a taway hari fus a waɗaali. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hari no toolodi e yumma Aisha. Jibril ari hino yewta ɓe ɗon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii darngal ngal. Yumma Aisha nanay ɗun ɗon ko haa ɗon valeur maɓɓe on woodi, kono ɓe yi'aali Jibril. Ɓay Jibril lanni yehi, ɓe maaki Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko Jibril, mi inni ko Jibril. Ɓe inni ko an o woni wowlande fii ngal darngal, o hulɓinire nii, haɗi yeetoɗaa mo ko a woni ɓurnaaɗo tagee fon. O inni a nanaali, o yeetike la wo ñande darngal, min tigiri mi fellitay Allah yaafotaako la. Ɗun ɗon non ko Allah e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakkunde makko e Allah. Hinaa non fii min, fii kun Hassaane on bonkun, min Abdul Amin. Miɗo faamintinani on, miɗo moƴƴi, hara si on anndi bonki an kin, on juulataa ɓaawo an. C'est dommage. Tout maximum en vertu sera minime le jour du pesage de l'audit. Ate soonoyaa la, darngal ngal newotaako dey. Amu soonoyaama dey. It won't be easy, brothers and sisters. Don't make mistake. Wata falju dey, ton wuloyay dey, ton wuloyay. Wa maji'u haza shahr tibyanun ba'inun anna Allaha rahimun bina. Kono, ko nduu lewru suumayee addaa, ɗun ɗon holli ko dalil feeñuɗo wonde Allaahu hino yurmee en. L'avènement de ce mois est un indicateur exponentiel qu'Allah nous est miséricordieux. An ye maloya Ala ma, won hagaaku Ala yaara. Let's shame God, brothers and sisters. Accen hersen Alla. E accen hersen oo ɗoo, wate monin mo. La nuhfizannahu, wate monin oo. Fa yantaqim minna, sakko o yotto en leɗɗi, yottagol makko ngol heƴataa e me'en. Khalaqana li na'budahu la khayra. Alla tagiraali en sinaa fii en rewu mo. Ko ɗun ɗon tun. Ɗun ɗon tun. Wa kama arafa annana sanaghfalu anha. Ɓayra non himo felliti wonde e welsindoto kon ko o rewiri e nange wi'ugol. Miɗo soodude bogolan, veste, miɗo sanjude suudu an ndu, ngal ɗaa voiture wal fuuti, hiɗa jokki on sama kala aduna, mo andi e welsindoto, khalaqa Ramadan, o tagi kadi suumayee, liyunaqqiyana min darasil fuhushi wa yunqizana. O tagi suumayee fii yo o laɓɓin en e nduu tuundi bandiyaagal ngal wonduɗen, fii o danda en non kadi. Wa huna aydan khusha, ɗon kadi desevuɗen mo. Tawi jaka hay ka suumayee ɗo en sortaa soobe. En sortaa soobe. Allah ne nous créa que pour l'adorer, et sachant notre négligence, il créa Ramadan pour nous débarrasser des impuretés de l'ego afin de nous sauver, et fut déçu de nous. Karoolu mankante lebbi ɗin dey fotataa, ta accu nduu lewru laawo ma. Kikeyi mullan ma, months are not equal, brothers and sisters. Wa fi hilmihi wa hananihi wassa'a kufranahu fil ashril akhir. Ɓay non ko muññiiɗo, ko yiɗuɗo en, o yaajini kadi yaafayee makko on e nder o balɗe 10 sakkitoro ɗo. Lebbi 11, o inni e rewmo, no, min mi waata daraade jemma fof e hoor juulu, mi waata ɗum waqutuuji joyi ɗin. Et puis almaami on na yo junnu ay darɗe jannde ne. 11, wi'ɗen non, no fii ko o tagiren, ko wi'ɗen non, sa tammuna. Tammunan be, je n'ai pas de temps, mi alaa temps. Fon tigi foro faranno to fii no wuurir. O inni, d'accord, ɓayle mi sunnay kala mo mi monani. O inni, mi addi suumayee. Rewee lan. O ari haa ka balɗe 20 kadi. O tawi ɗo kadi en heɓaali fus pointji. O corrigi noteji men ɗin, o tawi hay fus en waɗaani. Ayi, o yaajini yaafayee makko on kadi e yurmeende makko nde, e muñal makko ngal ka 10 sakkitoro. Ɗon kadi o ari haa ka balɗe jeeɗiɗi, o tawi no mes serviteurs n'ont rien fait. O corrigi kadi, o tawi ɗo kadi ɗe balɗe woni 20 ɗe hay fus en waɗaali. En heɓataa note fii no yaaren ka aljanna. Tu vois? Ɗon kadi o inni balɗe, o e nder on 10, o inni jooni ko Laylatul Qadri. Laylatul Qadri, ibadatun fi Laylatil Qadri khayrun min alfi shahr. Ko rewata Alla, o inni ɲande Laylatul Qadri hino ɓuri si a rewi Alla e nder lebbi wuluure. Ko woni firi lebbi wuluure ko duuɓi 83. Mari Mansa, o ko beteejo de. Wo jooni accee wallo, jooni wallee lan min. Ɓay ko min aanani on ɲande Laylatul Qadri sorton soobee rewon lan nden ɲande mi yaafan, mi okkoray on baraaji ɓuri so rewan e soobee e nder duuɓi 83. Kono ɗon kadi wi'a, "Ah, ɓen na ko honno fii layla on? Way, mi yahoyay ka 23 heures." Ara haa seeɗa, bon, min, 1 heure yoni yo mi hootu nani. Non, c'est malheureux. Hiɗen yurmi ɓay en anndaa, hiɗen yurmi, mon frère. Dans la miséricorde et l'amour qu'il nous réserve, il amplifia la surface de son pardon dans les 10 derniers jours du mois. هنا أيضا استقل نقوطنا للحصول على تأشيرة الجنة. Là aussi, il minimisa nos notes pour l'obtention du visa du paradis. Soobee naara de, ko soobee. It's really true. ماذا يسع أن يفعل؟ Jooni non ko honɗun Alla haani waɗde kadi o accitirta en ni en alaa na jaɓude soobee? Qu'est-ce qu'il fallait faire? أبينا ولا يريد انتقامنا. En salike rewgol mo ko o tagiri en kon, o faalaaka le lettugol en. Nous sommes incrédules et il ne veut se venger de nous. E molu, e wotan, oh my people. بحكمته خزر ثواب ليلة القدر. Ko ɗon kadi o ɗuɗɗini baraaji Laylatul Qadri, Laylatul Qadri on. Nights are not equal. Jemmaaji ɗin kadi jaka fotata. De par sa sagesse, il énormisa la récompense de la nuit du destin. Suulu kakkante de jemmaaji ɗin fotata. Ko yeeyi mulamma, زعم وعزم أن عبادة ليلة القدر أفضل من عبادة 83 سنة. Wano mi yewtiri non, o daali jooni, sortee soobee e nder Laylatul Qadri, rewon lan, mi okkora on ko ɓuri baraaji rewɗo lan e soobee nder duuɓi 83. Ɗon kadi en jaɓaali. Il s'engagea et déclara que la dévotion de la nuit du destin est supérieure à celle de 83 ans. E Mari Mansa, oh my worshipper, أي حنان, moodi Alla hino yiɗi en, أي كرم, moodi Alla ko beteejo, أي سند, moodi Alla no tambiti, eyye. Quelle tendresse, quelle générosité, quel soutien. إذن, jooni non, فلنكن سحلية لا ضفدعا, mi jeejii en, wonen palla, wate wonu toti. Hara sa fawaama ka leggal, a caktoto yaha, wata wonu toti, toti ko tenka wo deppoto. Accee wonen palla. Alors soyons des lézards et non des grenouilles. An duman Ala en, hiɗe wela Alla. An ɲekkee basa moodi wonen palla. An kana ke todi moodi wate wonu toti. Foyi kusan a gérer lade bee non dey jooni waawa kippude fii hoore maa de. Alla no waawi ɓuri ɗun, kono o feƴƴantaa en ɗon dey. وللبر فليتنافس المتنافسون. Kala foolotirteeɗo yo taw ko foolotirta ko fii waɗugol dewal. Terto kaari ɓurii ma suudu, o ɓuraali ma. Terto kaari ɓurii ma voiture walla baangal. Ɓiɓɓe kelɗuɓe, o ɓuraali ma. Ɓurɗo ma woo ko so wi'aama, "ادخل الجنة لا خوف عليك ولا أنت تحزن." Alla uddita dambuɗe paradis on. O inna, "Introduisez-vous, vous n'avez aucun problème. From today you have no stress." Ko on tun ɓur ma, ya akhi. Ko on tun ɓur ma. Que les concurrents concourent pour la magnanimité. Won hafindi kuɲe, won hafindi kasa. Foyi fata gérer dede. We must not be frogs, but lizards, brothers and sisters. Musiɗɗo, waɗu programme ji ko faalaɗa. An Abdul Hamid, waw wasiɗa halde Alla programme. عما قريب ستكون في الغيبوبة وتماما في الهمومة. Neeɓataa ɗeɗɗere mayde nangete an Abdul Hamid, wona hilniiɗo hoore mum. Très bientôt tu seras comateux et ça te sera coûteux. المنايا ستذوقه ولا أنت سترد. Mayde nden a mettoto nde, a bugitotaako nde. Honno daɗirta nde Muhammad صلى الله عليه وسلم daɗaali? Ta révérence tu la tireras et elle t'emportera. النواهي سترتفع. Abdul Hamid, ɲande mayɗa sowru ndun sowte. الأحمام والعلاقات يشتمل, siɓɓe e yiɓɓe mooɓondira, les sanglots tympaniseront, amis et alliés se mobiliseront. بزتك تخلع, kun dolokun maa kun sikkuɗaa no kelɗi, kun ɓortete, وجثتك تغسل, kun ɓalun maa kokkuhun maa kun loote, Abdul Hamid. Ta tenue sera ôtée, ta dépouille frottée. الحنط يطحن والكفن يوضع. Ko ɗon ɓe wujata tiiri, ɓe inna من أثر السجود, ko batte ka sujjanɗaa, kono ɗun tun ko ɲembingol tun. Wallahi, sa juulaano a lappiiɗo tankere tiiri, ɗun dandataa ma. Ta tenue sera ôtée, ta dépouille frottée. Alhintu yudhanu wal kafanu yudaw. Tiiri wuje kasange robe ma mariage on watte. La crème appliquée et le linceul plaqué. Firqatun li lahadika za'ilatun. Ukhamminu lahiya labisatun. Ko ɗon ɓe ittata groupe fii yawgol kippa fii qaburu ma on. Mi hottike non ɓurata leer 3 haray ɓe arti. Une équipe pour ta tombe se détachera. Ni à la tête dans trois tours d'horloge elle retournera. Sayula'imu tatmima tazyin. La yalihi illa takhrij. Nde ɓe gayna wi'ugol fure on e qaburu on hettike to, hawrondiray ɓe makiyi jomba. Jomba fokkiti le voyage de non-retour. Ça coïncidera à la fin du chamarrage, ne suivra que le démarrage. Ana rukubu rukub. Arma, embarkagol ngol non hewti sur le régulier Lakara Airways. Ni yarata, waka Messi markata biiji goo ɗon. Ko ɗon yarata, mon frère. C'est l'embarquement sans manquement. Fata tatta dandu naati na ashuka yakhruju wala huna yarji'u. Ko ley soolondu ndun fure humma kun an Abdul Hamid yaltata, kun naatitata ɗo. Ina a wi ko galle ma? Jaka ina galle ma, ɓen na meɗe yawde ka yaltingol, haa yaltine. Abdul Hamid, sous le vrombissement du régulier Lakara Airways, ton cercueil sortira, là jamais il ne retournera. Fa ala mataril amwati tahabitu, wala shay'a taqdiru. Ko honto non on régulier Lakara Airways jippoyto, ko ka cité ɓe wuuraa ɓen, hara hay fus a waawata. Sur le tarmac de la cité des non-vivants, tu atterriras et rien tu ne pourras. Fa fawran taqifu awa amamal mu'azzibayni. No surrira a darike yeeso Munkari e wan Nakiri. In asata sara mudammiran, si ko a bonnunooɗo ɓe bombarde. À l'instant T, tu seras au barreau devant les bourreaux. Satulha anil lammi hatta ani zarri. Golle ɗuuɗuɗe, fanɗuɗe, moƴƴi, boni, a lannditete. De l'atome, tu seras de tout audité, et c'est toi qui vas tout dicter. Rabbana, ko ayyo jooma amen, ij'al baladana khayral bilad, waɗu ndi leydi amen Gine ɗo leydi ɓurndi moƴƴude leyɗe ɗen fow. Anna jamana la kanta, fais de notre pays un havre de paix, d'unité et d'émergence. Alaka womma bohiha siga yarema. God, please bless our dear Guinea, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Musiɓɓe ndaarooɓe en direct Fouta Kamen, haray en nani maakuuji Oustaz Abdoul Hamid Kompaya, wano men noddirta ɓe non ka to Fouta Karamoko Alpha mo Labe. En yi'ii commentaire ji ɗin ɗo, Alaaji en, jamaaji ɗin weltike fota commentaire ji ɗin, e ɗi alaa hokkude. Ɓurɓe ɓen kadi no lanndaade numéro téléphone mon on, kono miɗo tanƴini no haray ka privé ji waawetee jonneede, si tawii kadi on newini haray wonaa ella. Haray on hebilanto en alluwal aroyangal ngal Alhajji en, meɗen faalaa ye yewtu ko fewti fii miskinɓe ɓen, surtout wonɓe ka fulasooji men ɗin, Alhajji en. On yi'ay goɗɗo no immoo ɗo, yaha sooda kilo 10 tew, kilo 20, waɗa ka frigidaire mum. Wi'a ko ko hoorira suumayee on, hara on hino mari musiɓɓe ka fulawaa ka baaba en makko maa ka soro makko iwunoo to. Ɓen ko toori e nama maa foññe e nama. Si ɓe heɓii ɗum kadi, heɓugol ɗum hara hino yayli. Haray men toroto on e alluwal arayngal ngal. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi, yo maandito, ƴettanon e ngal alluwal fii tammbitagol miskinɓe ɓen. Surtout ka fulasooji ɓen. Min mo lanndi kala min nay ka saare, ko patron ɓe tun woni ga. Ɓay siɗa ka saare ko miskinɗa o, ko haako pute ma, haako bantara ma teewu ñaamata. Ɓee ka fulawaa non fayda ko juldeere heɓi juldeere. Haray men toroto on e alluwal arangal ngal, inchallah, yo ndartan en fii nden ɗo yolnde. Yo jamaaji men ɗin faabo ɓee ka fulawaaji. Min ɓernde an ko ton dari, Alhaji. Yo ɓe faabo ɓee ka fulawaaji. Yiɓe tampi. Kamɓe sa soodanii ɓe peeru paɗe, hara guluuji 10, guluuji 20 yonanii ɓe peeru paɗe. Aray tawa goɗɗo no so ɗo bibliothèque, paaki paɗe haa heewi, hara musiɓɓe makko no to. Hakkunde en Allah haray ɓe suudi paɗe ɗen. Haray ɓe suudi paɗe ɗen. Hay ɓe soodataa paɗe ɓe jonnana ɓe. Haray hino hawni men faala yo ndartan e ngal alluwal. Maandito ɗon ka sala. Men faala yo ndartan e ngal alluwal. Si ko janngo ɗo e balɗe tati, balɗe nayi. Meɗen faala yo yewten fii ngal alluwal. Ɓee ka fulasooji dey Alhaji, hiɓe tampi. Haray Si tawi woni no woodi ko ɓey ton ko raɓɓiɗi, si wonaa ɗum waynondire. Mais ɗo yoni ɗo. Merci. Haray si mi yewti ga ko satti seeɗa, yo ɓe muñño, kono mi yewtiraali non kadi fii yawagol goɗɗo. Kono non wo inna sadiqaka man sadaqaka la man saddaqaka. Wo giɗo ma on ko wowlanɗo ma goonga, hinaa wiiɗo hiɗa mari goonga. Ma assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Musidɓe ndaarooɓe en direct Fouta Kamen, men jaarno, men weltanike on. Haray en tintidi e saaji aray ɗin kadi si Allahu lanɗo on jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.